Alora, o vado su de qua, che son già a casa, opure Ah, scusami che sono... Sì, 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 sì. Esatamenti.